إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقراباته وذرياته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البني سيدي ومرشدي ومربي الراشد أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومع كراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minin wa alhiqna bis salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin amin. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya habiballah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama, lihat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita sehingga kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini, amin. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki hari yang keempat daripada bulan Ramadan pada tahun ini 1443 Hijriah, yang artinya ulun pun pada hari ini sudah kurang lebih setahun, kira-kira kurang lebih setahun ulun kada ke langgar ini yang pertama. Alhamdulillah kita
kita sama-sama dipanjangkan oleh Allah umur sehingga dapat bertemu pada tahun ini, entah tahun berikutnya apa bertemu kada, wallahu a'lam. Ulun kada tahu juga siapa yang sudah berdahulu, kita dilanggar sini nang mana-mana sudah berdahulu kada tahu juga. Kayaknya kira-kira ada sekolah yang sudah banyak. Jadi alhamdulillah kita masih diberi Allah kesempatan bertemu, melaksanakan, menghirup udara segar Ramadan pada tahun ini, yang mudah-mudahan kita dalam melaksanakan Ramadan pada tahun ini lebih baik daripada tahun yang lewat. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin rahimakumullah. Puasa Ramadan bukan hanya sekedar menahan makan dan minum dan segala yang membatalkan puasa secara zatiyah. Namun secara pokok Ramadan itu adalah syahrut tarbiyah, bulan mendidik, bulan pendidikan. Apa yang kita didik? Yang kita didik itu adalah diri kita sendiri dengan lewat puasa. Apa pendidikannya? Pendidikannya tidak lain adalah pendidikan rohaniyah dalam ilmu ibadah, bahwa puasa ini bagian daripada ibadah zahir. Makanya orang akan mempertanyakan, apa puasa batin? Ulun rajak ditahuni orang tuh, guru, puasa syariat itu nang gaya apa? Puasa tarekat itu nang gaya apa? Puasa hakikat itu nang gaya apa? Puasa ma'rifat itu nang gaya apa? Oh maculun, pertanyaannya tinggi mana? Kita puasa syariat aja belum sempurna, mau ingin naik kepada puasa tarekat, hakikat dan ma'rifat. Yang pasti puasa ini adalah bagian ibadatun badaniyah, ibadah yang dilakukan oleh anggota tubuh kita, yang mana oleh Allah Subhanahu wa ta'ala mulai terbit fajar yaitu subuh sampai tenggelam matahari maghrib, jangan makan, jangan minum, jangan melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Itu sudah cukup disebut dengan ibadah puasa, walaupun itu masih membutuhkan kesempurnaan dalam pelaksanaan ibadah puasa. Karena kata Imam Ghazali, jangan engkau kira bahwa puasa itu hanya menahan makan dan minum dan yang membatalkan puasa. Tetapi puasa itu lebih jauh daripada itu. Walaupun dia ibadah zahir, tapi untuk batin, untuk hati kita. Untuk hati kita. Nah, salah satunya adalah meningkat ibadah puasa kita itu dari puasa awam naik kepada puasa khawas, yaitu menahan anggota tujuh kita. Mata, telinga, muntung, tangan, batis, kemaluan, serta perut kita daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pun berupa anggota. Lebih jauh dari itu adalah puasa mendidik kita, mentarbiah kita agar masuk kepada sumbernya. Coba sumber kesusahan hidup biasanya adalah kepusangan, sakit hati, kemudian bala. Ini kan bagian-bagian daripada kesusahan hidup. Ada pertanyaan yang harus kita jawab. Hidup ini mana hakurnya pian sugih lawan nyaman.
Hah? Udah memilih kadinya keduanya, Bang. Keduanya itu kolo. Ya kalau nah hidup ini nang penting nyaman. Apakah statusnya orang sugih? Dadah. Ataupun orang sederhana, ataupun orang miskin, nang penting nyaman. Jadi nyaman itu kada identik, kada mesti harus sugih. Karena kada semua orang sugih nyaman. Pian barik saja. Kenapa? Ulun ini sudah ya Allah dalam hati sugihnya ternyata mengeluh nang kayak ini susahnya. Berarti kada nyaman hidup. Hidup ini yang penting nyaman. Nah, kalau hidup itu nyaman, berarti kada penting status mau sugih mau kada, walaupun lebih bagus sugih nyaman. Itu kan seberataan orang lain itu. Nah, kalau nyaman ini lintas status siapapun kawa. Mau orang sugih kawa nyaman, mau orang sederhana kawa nyaman, mau orang miskin kawa nyaman. Kenapa? Karena nangaran nyaman itu bukan di harta. Maksud ulun bukan materi. Nyaman itu bukan di wadai. Kadajar dasar wadai nyaman, handangin dulu wae. Mun pian memadahkan nyaman tu ada di wadai, pas tabaraung satu liur pian pahit, nyaman lah. Kada nyaman gelolah, kada nyaman. Pas tabaraung pian sakit hati, hati galau, pikiran kacau, nyaman lah kira-kira. Nah berarti nangaran nyaman itu bukan materi, bukan benda. Tapi nyaman itu kalau dari sisi makanan liur. Liur. Nang kedua perasaan. Perasaan kita. Nah berarti inilah sumbernya. Perasaan ini erat dengan pikiran dan hati kita. Nah sehingga sumber yang mengganggu pikiran dan hati kita ini kada nyaman dua. Satu nafsu, dua setan. Ini mula kada nyaman ke nafsu aja. Sekiranya kita ini kawa mengalahkan nafsu, kawa mengalahkan syaitan, maka insya Allah hidup kita nyaman. Karena sumbernya di sini aja. Sumber kemaksiatan nafsu lawan syaitan. Sumber kehancuran dalam kehidupan nafsu lawan syaitan. Sumber kehancuran negara nafsu lawan syaitan. Orang korupsi itu kan nafsu lawan syaitan. Orang kehancuran rumah tangga nafsu lawan syaitan. Orang kehancuran dirinya sendiri itu karena nafsu dan syaitan. Nafsunya adalah amarah. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, inna nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh berbuat buruk. Nafsu itu selalu menyuruh berbuat nang kada baik. Nafsu lawan setan inilah. Jakainya bahasa kita rinciakan. Kalau setan di dalam hati kita ini selalu menyuruh sombong. Itu gawian setan tuh. Selalu menyuruh takabur, selalu menyuruh riya, itu gawian setan. Iri dengki itu setan tuh. Kita berdagang, mohon maaf, kita sudah mulai alhamdulillah ekonomi bergeliat. Karena apa? Karena Covid juga sudah alhamdulillah berlewat. Mulailah kita ekonomi berjalan, orang mulai berdagang. Tapi kadang-kadang aku setengah harian sudah jadi kada sin pacahan nah.
Orang di sebelah makam sin ramian mulai buka sampai tengah hari kada berhenti-hentian manusia. Kira-kira nyaman lah hati kita. Nang dijual sama, harganya sama, kualitasnya sama, tapi mun seorang kada dikulik orang. Nyaman lah yuk hati kita. Nah, lalu hati kita rasa kada nyaman. Kada nyaman tuh hati tuh timbul menyubalah bapandir kawadah kawan dan nang lain-lain si anu tuh ikam manuai kajian sako ikam. Nah pagarang jar aku ikam sampai tengah hari ini kada simpayuan. Ini mulai buka sampai tengah hari kada nang paket manusia katanya nang paketnya. Kada paketan manusia. Ada aja terus. Mana kali yang kaji itu tuh jangan-jangan tuh koyang tuh minyak koyang sako tuh jar. Napa yuk bila nang kayak itu sama dengannya berarti hatinya tuh kada nyaman tuh. Kenapa tak ungkap dimuntung ketahuan? Napa nang ada di dalam hatinya maradun penyakit. Penyakitnya nang apa? Iri dengki itu. Iri dengki itu kada nyaman melihat orang lain dapat nikmat Allah. Itu kan payo tuh nikmat Allah. Hati kita kada nyaman. Itu hasad, dalam bahasa kitab hasad. Nanang memicu kita berbuat nang kayak itu tuh setan tuh. Bukan nafsul amarah lain. Setan. Kemudian nang si sugih nih pulang nang atau inya nang payu tadi timbul baagak dalam dirinya. Timbul kesombongan. Nah, ia juan itu tuh dapat bisikan setan juga. Kenapa? Karena kekayaan menghasilkan kesombongan. Itu rusak juga tuh. Nah, itu sifat-sifat setan yang ada di dalam diri kita, bukan nafsu. Kalau nafsu itu sifatnya bersenang-senang dan berlapang-lapang, itu nafsu. Kabibinian, nafsu seksual, nafsu makanan, nafsu minta hormati orang, itu nafsu hendak berlapang-lapang, itu kan nafsu hendak berjagau-jagau, itu nafsu. Nah, dua macam inilah yang menjadi sumber apa yang dikatakan oleh Imam Syekh Zainuddin Al-Malibari. Kata beliau, watiba'ul ahwara susyarrin habailah. Mengikuti hawa nafsu itulah sumber kejahatan, itulah sumber keburukan. Nah, sekarang Allah ulahkan puasa sebagai latihan mendidik hawa nafsu. Didikan hawa nafsu di dalam puasa bersumber kita disuruh mengekang makan dan minum, itu diingini oleh nafsu kita, tapi kita tahan. Didikan puasa lawan diri kita, nafsu dan setan, agar mendorong berbuat dosa, sekarang kita tahan nih. Itu ngarannya melawan. Nah, berikut nang kada kalah pentingnya adalah puasa mendidik kita agar kita terkendali hawa nafsu daripada emosional, daripada panyarikan. Coba panglatih selama puasa ini jangan sarik, nang kayak apa jangan sarik. Ayuhan nang dimapa ka laki guring je seharianan dimapa jangan sarik ayuha.
Aku lapah aja bercari laki sih nyamanan guring jahan. Kita tuh coba pang jangan sarik. Ini kan latihannya puasanya. Kenapa yuk? Sudah ada sebuah hadis Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Imam Bukhari radhiyallahu an. Seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Beliau berkata, "Ya Rasulullah, awsini." Ya Rasul, pesankan ulun, beri ulun wasiat dalam menjalani kehidupan ini kayak apa supaya nyaman, bahkan kaina alhamdulillah masuk surga. Ya Rasulullah, beri pesan. Pesannya itu singkat tapi padat. Pesannya pendek, kada banyak tapi pas. Apa kata Rasulullah? Ujar Rasulullah, pesanku satu aja dalam hidup ini. La taghdab, ikam jangan penyarikan. Para dada, lalu laki-laki ini mengulang kembali karena merasa pendek banget nih. Cuma itu aja pesan, ikam hidup jangan penyarikan. Ya Rasul, apalagi pesan pian lawan ulun dalam menjalani kehidupan ini? Kata Rasulullah, la taghdab. Jangan emosionalan, jangan penyarikan. Ya Rasul, apalagi ya Rasul? Kata Rasulullah, la taghdab, jangan penyarikan. Kan simpel nih. Kenapa yuk? Karena gampang. Ketika seseorang penyarikan itu dipicu oleh setan. Mohon maaf, coba kita sedikit melihat diri kita. Bahkan kita hubungkan dulu hadis ini dengan hadis yang lain. Riwayat Anas bin Malik radhiyallahu an, seorang laki-laki bertanya lagi kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Ya Rasulullah, bari ipang ulun amalan supaya masuk surga. Ujar Rasulullah, la taghdab, jangan penyarikan. Amalan masuk surga, jangan penyarikan. Oma, kada mau sarik lalu kada. Sarik nang ditegah, nang dilarang oleh agama. Sarik karena nafsu. Sarik karena nafsu. Umpama laki menyuruh nukar rokok terlambat sedikit bomamai nang laki, ini karena nafsu ngarannya. Bini-bini lawan anak sedikit jadi anak lambat bomamai, napa-napakah begerunung bomamai, ini nafsu ngarannya. Tapi mun kita itu anak lambat melaksanakan sembahyang disariki, tapi karena nafsu juga, kada emosional behimat tuh, itu kada apa-apa. Kita sariki, kada jadi masalah. Nah, sekarang kenapa yuk bahwa emosional ini atau marah itu adalah merupakan diri kita dikuasai oleh nafsu dan setan. Coba kita belajar melihat diri kita. Kenapa melihat orang lain ya sama juga? Karena Allah berfirman, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam dirimu itu jelas.
Apa kamu tidak melihat? Coba kita. Diri kita ini diciptakan oleh Allah daripada 4 unsur. 1, tanah. Ini awak kita ini tanah. Buktinya ini tanah lah, buktinya entah bahwa manusia pertama itu Adam dicipta dari tanah. Yang kedua, buktinya itu tanah, awak kita ini tercipta daripada banyu mani. Banyu mani itu hasil daripada sari pati makanan. Makanan kita ini datang di tanah. Iyalah, datang di tanah kalau tuh. Nah, ingat ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam itu dari tanah. Itu pian tanah ini berucap nang terakhir itu lawan Israel, wahai malaikat Israel, sudahlah kalau engkau mau ambil diriku, kita harus ada perjanjian. Apa? Suatu saat aku kembalikan. Ujar Israel biris ikam kubulikakan. Nah makanya di dalam Quran lalu pian mendengar orang membaca talqin, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Minha khalaqnakum, dari tanah kalian kami ciptakan. Wa fiha nu'idukum, ke dalam tanah kalian akan kami kembalikan. Karena kita ada perjanjian. Waktu Adam dicipta pertama kali, tanah itu harus dibulikakan. Makanya dalam bahasa agama, orang itu dikubur di mana dia, dari tanah mana dia diambil. Kalau di dalam Quran, kalian la tadri bi ayyi ardin tamut. Kalian tidak tahu di bumi mana meninggal dan dikuburkan. Tahulah. Ternyata di mana kita, tanah mana kita diambil, diciptakan, disitulah kita berkubur. Kadang aku di Barabai Jojer berkubur keinginan kita. Salah-salah berkubur tak ke Makkah, kalau mati di Makkah, mau bulik ke Dakawa, ternyata berkubur di Makkah. Mati di Jakarta, berkubur di Jakarta. Berarti tanah dirinya itu diambil dari tanah daerah situ. Makanya apa jar? Wallahu alam prosesnya nang kayak apa, keterangannya kayak itu. Nah sehingga boleh jadi atau boleh saja kita berancang-ancang, berniat, berencana aku berkubur di sini. Pasti belum tentu. Tapi bagus juga sudah menata, aku berkubur di sini bersama si A. Kenapa? Karena kata Rasulullah, seseorang di alam barzah sampai dibangkit dari alam barzah yang namanya hari berbangkit itu bersama siapa dia dikubur. Sudahlah, bebulik dulu kita nih tanah, awak kita nih tanah, kayaknya dibulikakan ke dalam tanah. Ada nang hancur, ada nang kada. Karena dalam Quran, minha khalaqnakum liddudi wat turab. Kalian diciptakan dari tanah, dikembalikan ke tanah, kemudian ada kalian diciptakan untuk kebutuhan cacing dan ulat-ulat di dalam tanah. Hancur. Itu proses alamiah, hanya normal hancur. Adapun orang kada hancur tuh kayaknya permasalahannya ada bab khususnya. Nih kita bab nih melihat nih tanah, nah beikungan tanah. Makanya Bani Adam, anak cucu Adam nih. Nah, lalu nang kedua ada kada kita banyu. Banyu adalah ada banyu liur. Nih di awak kita nih ada banyu. Coba pian mun karing banyu ngarannya dehidrasi.
kehabisan cairan ya, dehidrasi itu bermasalah pian. Mun selalu sering dehidrasi, ginjal dihantamnya kurang cairan. Banyu ada, banyu liur. Yang ketiga adalah api. Api itu mana? Api itu panas kan? Nang panas dalam diri kita ini apa? Darah. Makanya orang emosional, orang penyarikan identik lawan orang tinggi darah. Orang darah tinggi ini kenapa jadi penyarikan? Karena memang darahnya lebih laju, lebih memicu. Artinya apa? Artinya setiap orang punya api, punya semangat, punya emosional. Lamun kita ini kada ada darah, baku mati. Lamun darah kita ini rendah, nah pangaran gitu. Hipo, kada hipertensi, kada hipo, darah rendah, kemudian kadang-kadang disebut kurang habinya kurang, pina pucat, layu, kada bersemangat, itu darahnya ditutup, kada baik, kada normal, emosional. Hanyar nang keempat adalah angin. Mana angin dalam diri kita? Nih bahinak nih. Nih hiduplah. Mun kada ada angin ini kada hidup kita, mati. Nah makanya pian jangan bingung. Nang meneliti pun bingung. Jangan bingung tapi jadi bingung. Kenapa? Ketika orang mati, napasnya kemana? Darahnya kemana? Kemudian banyu liurnya kemana? Karing. Ya kalau lah, karena itu yang disebut dengan anasirul hayat, sumber kehidupan. Awak beri kurang ke tanah, darahnya kemana? Ada tahu. Liurnya kemana? Ada tahu. Anginnya kemana? Itu pian ngarannya telaahan unsur diri, dan disinilah yang disebut dengan menjadi telaahan ma'rifatullah di dalam diri, mengenal Allah Ta'ala lewat diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sekarang kita bubulik ke darah, ini emosional ini nanang jadi masalah. Lalu ada setan masuk pulang dalam hati ini setan. Setan itu di mana? Kita rajin memadahkan ada di dalam hati. Ujar para ulama sebahagian di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, setan itu bukan di dalam hati, tapi setan itu di sini, tapi bagaikan gajah bakai belalai yang bisa meniup ke dalam hatinya. Lalu emosional nafsu lawan setan ini bagabo, timbullah penyarikan, timbul emosionalan. Maka bila emosional ini, lalu kadang-kadang muntung kita tak salah berucap, perbuatan kita salah melakukan, kemudian otak kita berpikir sudah kada lurus lagi. Kenapa? Karena emosional. Nah, dengan puasa dididik oleh Allah, coba pang tahani, dilatih pang sebulan nih, jangan penyarikan pang. Itu satu. Yang kedua, kawalah kita nih hal-hal yang mendukung supaya jangan penyarikan. Satu, memahami kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalam tatanan tauhidul af'al. Lihat situ aja dulu, tauhid af'al aja nah. Mengesahkan Allah dalam perbuatan.
Napa artinya? Artinya ujar Allah dalam Al-Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu, Allah yang menciptakan segala perbuatanmu. Dalam wujud alam ini tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Dalam keyakinan kita, la fa'ila illallah. Tidak ada yang berbuat apapun dalam kehidupan ini kecuali Allah. Mau iman, mau kafir, mau taat, mau maksiat, mau baik, mau buruk dan sebagainya, dalam keyakinan kita itu dari Allah. Ketika anak kita salah, berbuat salah, hati kita langsung ingat ini adalah af'al Allah, ini perbuatan Allah, jangan disariki. Kenapa Ika merabah? Ya kalau jangan. Kenapa? Langsung aja hati kita kontak, ini takdir Allah, mentakdir Allah, perbuatan Allah kada? Perbuatan Allah. Mun kita sarik dua nang kena, anak disariki, Allah Ta'ala ditentang, kemudian kita berdosa besar. Bila kita ingat mantap aja tauhid kalimat la ilaha illallah, berpandangan dalam batin kita la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat dalam kehidupan ini kecuali Allah. Sadar ini perbuatan Allah, kada jadi sarik. Laki kah kini sadar, kada jadi sarik di dalam batin aja, tapi jangan diucap. Amun diucap tuh ganal banget dosanya. Umpama laki kada puasa, bah gerunum bini kada kawamnya ya, aku nih pak Allah Ta'ala nih dahulah kada puasa nih man ini ganal banget dosanya nih, mana sudah kada puasa, mana mau ucap nang salah. Kenapa? Satu, kada beadab, menyandarkan nang buruk kepada Allah dalam ucapan. Nang kedua, kada melaksanakan. Nang ketiga, ini adalah ainul jabariyah. Ini jabariyah ngarannya. Un gitu jeung bini ku timpas apal Allah Ta'ala juga. Kan gitu. Lalu daur ini dalam tatanan syuhud batin aja hati kita, supaya kita ini kada emosional, iman bujur, kada dikendalikan oleh nafsu. Nang berikutnya adalah dibantu dengan wudu. Bantu dengan wudu. Makanya ujar Nabi, apabila engkau marah, bawa wudu. Nah, nang ketiga, baca amalannya ada. Bila anakkah diri kita kah merasa selalu emosional, pian ulahkan aja banyu. Mun hagan diri seorang bang, ayo ambil banyu putih, jangan banyu panas dulu bepalu. Banyu putih biasa aja, baca aja ya Raub 10 kali. Ya Raub, ya Raub, ya Raub 10 kali. Kemudian sholawat 10 kali. Nang besayyidina, nang mun handak, nang kada bebuat sholawatnya assalatu wassalamu alaika ya sayyidina, ya sayyidin, ya khairal anam. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ya khairal anam. Jangan dibuat Allah itu. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidana Muhammad, ya khairal anam. Bila kada, ayo dah asal salawat aja. Salawat aja. Sallallahu ala Muhammad, baca 10 kali, tiupakan buai, insyaallah amalkan. Ya mudahan ni kada penyarikan ni nah ampih. Pabila jar menyaman bilang satu mat itu
Ya Raub, ya Raub, ya Raub, ya Raub 10 kali, sallallahu ala Muhammad 10 kali. Mun puasa, mun kada pakai banyu boleh. Ini andak pian tangan di dada sini nah di hati nih. Baca ya Raub 10 kali. Baca salawat 10 kali, Allahumma sholli ala Muhammad aja kah? Atau sallallahu ala Muhammad 10 kali. Insya Allah emosionalnya turun. Kenapa? Karena kata Imam Al-Ghazali, simpulnya orang emosional itu adalah awaluhu jununun wa akhiruhu nadamatun. Pertamanya kayak orang gila, gurung kayak orang gila kalau tuh. Wa akhiruhu nadamatun, ujung-ujungnya menyesal. Cakap raya jar semalam aku besarik-sarik kada kawal lagi. Padan ibu hadirin rahimakumullah, inilah Ramadan syahrut tarbiyah, bulan yang mendidik kita menahan hawa nafsu, makan dan minum, kita nahan emosional kita coba latih dengan jangan sampai emosional, dengan cara puasa, dengan cara syuhud tauhidul af'al, kemudian dengan cara amaliyah itu, sehingga kita akan menjadi pribadi yang raub, pribadi yang lemah lembut kada emosional. Inilah yang membawa kita ke dalam surga. Hadirin rahimakumullah, karena waktu itu dulu yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sembian beratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni segala dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga, dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal. Na'udzu billahi min hadhihi ahli, nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.